and prevent and reduce food waste in retail sector and food processing industry. Today's seminar is in cooperation with Dutch Embassy and Wageningen University and Stockholm Environment Institute Tallinn Center. I am really glad that this topic of food waste has been in the focus, in deep focus of this year's agenda a lot. We have heard about a lot about this in Estonia in different events and campaigns. I'm glad to continue also this this topic, to discussing on this topic. We have had a cooperation project together with Dutch Embassy and Wageningen University about reducing food waste in retail sector and food processing industry and making food audits in few companies. But before we go to all the presentations today, I am really glad and honored that we have here Özlem Kanel, Dutch ambassador in Estonia, and I'm giving you floor to give some welcoming words. Yes, thank you, Evelyn. Good morning, everyone, on this rainy and gray morning here in Tallinn. I hope the weather is a little bit better in the Netherlands for those of you who are joining from there. Thank you to allow me to say a few opening words on this important seminar, because this topic of food waste is a very personal and a very familiar one since my arrival in Estonia in the summer of 2020, because during lockdown we spent most of our time at home cooking more than ever, unless of course you became addictive to Wolt orders, but perhaps it has also given us more time to think and made us maybe pensive about the state of our world. And this pandemic also resulted in, of course, panic buying, which we have seen, which led to some sometimes empty supermarkets. But new data from the Netherlands has revealed that throughout the crisis, people threw away less food because probably we planned better and we spent less time in supermarkets and we brought down impulse purchases and also maybe held less dinner parties throughout the pandemic and especially during the lockdown. So there's also good news that came out of this pandemic. The topic of food waste is a multifaceted problem. It consists of a strong social and humanitarian concern, but also, of course, a very large environmental challenge, because we are not just wasting food, we are wasting with it resources like soil, water, labor, energy required to grow our food, but also to process it and transport it from farm to tables. And while breaking down, it generates methane, which already also contributes to global warming. In Netherlands, food rescue is a thoroughly addressed issue. We have set high standards for ourselves, high targets, to halve our food waste, so reduce it by 50% by 2030 compared to 2015. And we see high potential for food rescue to contribute to lowering pressure on climate by planning better our consumption and reducing it, but also valorizing waste streams in all our layers. In our embassy here in Tallinn, we therefore prefer to speak about food rescue more than food waste. And in cooperation with our good partners and experts from the Stockholm Environment Institute and the Wageningen University and Research, we are very happy and proud that we have been able to pull off this pilot during this pandemic to map the waste streams of a couple of pilot Estonian companies. The purpose of these audits is to identify further possibilities for food rescue. And we hope that the results will serve as an inspiration for more Estonian companies, perhaps together with the public sector, to have a look into their waste streams to analyze what could be the potential to reduce waste or to turn it to a new value. And if not possible to valorize, maybe just plan in advance the donations of the leftovers.
because unfortunately, due to the pandemic, there are more people who might need need help through the food banks more than ever. I believe there's a lot of unused potential in this area, and Piet Boerenfijn from the food bank will be informing us more about this later on. And today, of course, the experts from the Wageningen University and Research, together with their Estonian counterparts, will give us further insights on the results of this research. I feel very proud that such a world-renowned university and research institution from the Netherlands collaborated on this. And for those of you who don't know, I really like the ambition of the Wageningen University and Research, which is finding answers together. Indeed, we are all in this together, and we have to find the solutions together. And for those companies who need motivation to move down this road, I give you this example from the Netherlands. We have large garbage trucks driving around with signs saying, "Waste is new gold." So let's dig a bit deeper into this topic and find a lot of new gold. My great thanks to the Stockholm Environment Institute and its experts, Christina Martin, Harry Mora and Evelyn Piersalu, and of course to Melanie Kok and Jim Groot from Wageningen University for doing the research and implementing this project. And finally, of course, a great thank you to the Estonian open-minded companies who were willing to open their doors and spreadsheets and let the experts have a look at their potential. I wish you all a truly inspirational seminar and very good discussions on this very important topic. Thank you. Thank you very much for these inspiring and encouraging words. Unfortunately, we have part of the seminar in Estonian, so you won't be understanding anything all of it. But still, thank you very much, and this has been really good cooperation for us too. Ma nüüd jätkan eesti keeles. Jagan oma ekraani uuesti, ma siin vahepeal. Kogemata näitasin teile oma tege. Aga nüüd ei tule läbi millegi pärast. Üks hetk. Aga jah, tere tulemast kõigile, nagu siis ka Hollandi suursaadik meile rääkis, on see tänane seminar siis jätkuks toidu päästmise auditi projektile, mis algas tegelikult juba aasta alguses või õigemini juba eelmise aasta lõpus. Ja täna siis tutvustame ka neid tulemusi, mis selle projekti jooksul kogunud on. Aga esmalt millegi pärast ma ei saa oma ettekannet kuidagi siin teile jagada. Et miks me selle teemaga ka jätkame on see, et tegelikult ka sellel aastal siis tuli välja ka Eesti järjekordne toidujätmete ja toiduraiskamise uuring. Ja selle tulemused näitasid, et tegelikult ikkagi suures plaanis on meil kas toidujätmete kogused suurenemas. Ma palun oma kolleegil Kadil, kes sa saad jagada. Millegi pärast mina ei saa jagada oma ekraani. Siin sul siin kaustas see Hollandi. Ja. Ülevaade toidujätmise, ülevaade kaubanduskeskus. Ma ei näe seda siin. Tere, Evelin. Kristiina, ma saan jagada seda. Okei, väga hea, kui sina saad jagada, sest meil on mingi tehniline probleem praegu. Ma kohe avan sulle. Jah, ja algatuseks ma selle tahakski siis väikse ülevaate teha AN kaubandussektori toidujätmete tekkest. Ma tahtsin teil näidata ka väikest meie päevakava siin, aga ma jah, ei saa kuidagi näidata, aga ütlen siis, et pärast minu ülevaadet
räägib siis ka Piet Porofin toidupangast siis oma tegevustest. Aha, aga hea, kui sa lähed kava peale, et siis ma saan sealt jätkata. Ja seejärel on meil Katrin Paits Rimist rääkimas siis, mis Rimis tehakse toidujäätmete vähendamise tegevustes. Ning siis on meil hea meel, et siin on ka Tarmo Selisti Foodloopist, kes tutvustab siis sellist alternatiivset võimalust ka lisaks toidupangale ehk sellist uut startup initsiatiivi toidujagamiskappide näol. Ja seejärel Melanie Kokk Wageningen ülikoolis siis räägib meile toidujäätmete auditi tulemustest või toidu päästmise projekti tulemustest, auditi tulemustest. Ja Siidrikoja esindaja Tea Nõmman, siis ma nägin, oli siin, ja räägib siis sellest, kuidas siis, mis nende kogemused ja mõtted siis on pärast seda toidu auditi tulemusi. Ja lõpus siis arutaks veidi ka tuleviku võimalust üle siis just toidupäästmise teemadel. Aeg on siin kiirelt edasi läinud, et võib-olla sa hüppad paar slaidi veel edasi. Ja, et sellel aastal siis toimus siis uuring kogu toidutarne ahelas toidu keskkonnaministeeriumi tellimusel. See on siis järjekordne uuring, viimane taoline suur uuring toimus siis 6-7 aastat tagasi. Aga täna siin ma siis fookuses räägiksin siis eelkõige toidukaubanduses tekivatest toidujäätmetest ja toidukaost. Järgmine slaid. Ja uuringus, jah, endas oli meil siis kaks mõistet, me rääkisime toidujäätmetest ja toidukaost ehk raisatud toidust, kus toidujäätmed siis eelkõige siis jäätmealase regulatsiooni mõistes, aga selles siis sisalduvad nii see toidu kadu, kui ka siis tegelikult selline mitte söödavad jäätmed. Ja toidukadu ehk raisatud toit on siis see osa, mida me eelkõige tahaksime siis päästa ja vältida, kuna see on siis inimtarbimiseks mõeldud toit, mis tegelikult on ära visatud. Kaubanduses küll, kuna kõik see maha kantud kaup on tegelikult inimtoiduks mõeldud, siis seal selles sektoris või me arvestasime toidujäätmete tekekoguse võrdseks toidukaoga. Järgmine slaid. Ja kuidas me siis tegime seda analüüsi läbi ankeetküsitluste intervjuude siis jae- ja hulgimüügi ettevõtetega ja tegelikult ka viisime siis toidukauplustes seal viies toidukaupluses kolmest kaubandusketist läbi ka detaili analüüsi, kus me siis analüüsisime põhjalikult maha kantud kaubakoguseid. Ja lisaks võrdlesime seda siis ka keskkonnaagentuuri jäätmeregistri andmetega. Ja siis tulemuste juurde järgmises slaidis on küll kogu siis ülevaade kogu uuringu tulemustest, aga siin on siis näha, et toidukaubanduse osakaal toidujäätmetes on seal 12%. Aga kui me vaatame siis toidukaoteket, mis iseenesest on siis pool kogu toidutarne ahela kohta pool moodustab pool toidujäätmetes, siis kaubanduse osakaal seal on oluliselt kõrgem ehk suisa 24%. Kuigi jah, siin on näha, et kõige suurem osakaal siiski on toidukaos kodumajapidamistes. Ja teisel kohal siis tulevad järgi kaubandus ja esmatootmine. Aga vaadates siis täpsemalt, kuidas kaubanduses, Kristiina, kui sa jätad järgmise slaidi,
siis kokku siis tekib kaubanduses läheb raiski ligi 20 000 tonni aastas. Ja see on siis kõik see, mis maha kantakse ja põhiline ligi pool selles siis moodustavad puuviljad ja köögiviljad kokku ja vähem siis seal pagaritooteid ja lihatooteid ja aga ka valmistoid siiski on üsna suur osakaal ja kõige vähem siis kuivained kalatooted ja piimatooted. Kuigi noh, ütleme, kuivained on arusaadav, kuna see on ka selline väga pikaajaline kaup ja muu all olid seal siis ka sellised pikaajalised nagu võib-olla majustused ja küpsised ja sellised asjad, mis et siis on arusaadav, et neid väga palju ei teki, aga kõige rohkem siis ikkagi ja puuvilju ja köögivilju, mille tegelikult säilivusaega ei ole, aga kus siis see riknemine on palju ka võib-olla selline välimuse järgi otsustamine. Ja põhjused on siis põhiliselt selles, et see müügiplaneerimine ja prognoosimine on üsna keeruline, kuna inimestel on ka sellised ostueelistused ja käitumisharjumused, mis on noh, näiteks ka seal puuviljade ja köögiviljade puhul valitakse võib-olla sellised ilusamaid kogu aeg välja ja jäetakse sellised natukene võib-olla mis kõlbaks veel süüa, aga võib-olla ei ole nii ilusa välimusega, jätakse leti peale ja ostmata. Ja samas siis inimesed ka väga kergesti muudavad oma trajektoori, võib-olla kus nad poodidesse käivad, et see on, meil on üsna palju neid toidupoodes, siis just suuremates linnades, et see otsustusprotsess käib nii-öelda viimasel hetkel ja seda on üsna raske siiski ette näha. No vähem põhjuseid on seal selles, et kaubandusettevõtete töötajad ise või nende teadmised, neid teadmised ja käitumise tõttu seal tekib toidu või kantakse maha kaupa, et see on ka see, mis on kõige rohkem siis tegelikult kaubandus enda kontrolli all. Ja sellest jah nii palju, et kui sa oled järgmise slaidi peale, et 12% siis me, rohkem järgmist ei olegi, et 12% me nägime siis tegelikult kokku, kui annetatakse toidupangale või siis muudele organisatsioonide, et selline hinnanguline, kuigi me näeme, et see osa on kindlasti eelmise uuringuga võrreldes oluliselt suurenenud. Aga võib-olla ma siis siin kohal ka peatun ja annan edasi sõna Piitile, kes saab siis sellest rohkem rääkida ka, kuidas nendel on läinud ja mis on nende tegevused siis edaspidise toidu annetamise edendamiseks. Ole hea, Piit, ma saan aru, et sa räägid siis inglise keele. Ja aitäh, sellepärast meil on praegu Hollandi suusaadik ja Hollandi Wageningi nii ülikooli osavõtjad siis ja nagu nii, inglise keeles on natuke lihtsam, siis ma räägin inglise keele, jah, palun. Ma ei tea, kas Kristiina saab näidata minu slaidit või keegi? Jah, ma saan näidata, ma kohe otsin tules. So good morning. My name is Piet Boerenfijn. I'm the founder and the manager of the Estonian Food Bank. We started 12 years ago. Next slide, please. Here are some numbers about Estonia. So we just saw the presentation of Evelyn, and we see that in Estonia, 167,000 ton every year is food is being wasted, of which half is totally edible. That means every day, let's say 230,000 kilo
of edible food goes to waste. That's every day 26 garbage trucks totally filled. That's every hour one garbage truck totally filled with edible food is going to waste. If we see the the study of Stockholm Environment Institute, what I did 6 years ago and what I did this year, then we see that from retail, the amounts went up from 12,000 to almost 20,000 ton. That's an increase of 67%. And I think it's because now there are just more shops in Estonia. The purchasing power of Estonian people increased and people want more fresh food, better quality food, and more imported food and a bigger assortment of food, which automatically means that you have more waste as well. Next slide, please. So we have 15 food banks. Last year, because of Corona, we got 180% more clients. At the moment, we have almost 15,000 clients per week. That's 1.1% of Estonian population. Last year, we rescued food turnover is 2.47 million kilos of food, of which 73% was rescued food. At the moment, most of the Estonian firms who are dealing with food, they donate to us. So it's more or less 200 different firms like supermarkets, producers, importers, also farmers and catering firms who donate the unsold food to us. And then we have a lot of partners, charities and local governments who help with distributing the food to the people. And every week we have 300 volunteers. Next slide, please. So what did we do last 11 years? In 10 years, we rescued around 10 million kilos of food. That's the same as 25 million meals. If 1 kilo of wasted food produces 2 kilo of CO2, thanks to our work, we prevented emission of 20 million kilos of CO2. Next slide, please. So this year, because of Corona last year and this year, a lot of things changed, of course. But fortunately, we received much more food. So we distributed this year, in the first 9 months of this year, in the first three quarters of this year, we distributed 2.2 million kilos of food, of which rescued food was 1.9 million kilos. That means every day, on average, around 7,000 kilo of food is being rescued. That's 39% more than last year. 72% came from shops, and by far the most came from Rimi. So Rimi is, we're very thankful that Rimi is really putting in a lot of efforts to donate much more food to charity and instead of throwing it away. And 28% came from wholesale and industry. Next slide, please. So this year we have three new things. The first thing we introduced this year was deep freezing of to be used by type of food. That is kulblikuni in Estonia. So normally by law we are allowed to accept the food and distribute the food until 12 o'clock in the evening of the last date of the expiry date of the to be used by type of food. And very often the shops, they donate to us in the evening, which means we have only a few hours to distribute it to the people. And that's quite complicated because if you have a lot of different types of food, big quantities, I mean, how can you distribute it before 12 o'clock to thousands of different people? So we took just the idea from the Dutch food banks and from the Dutch food authorities, and also other food banks in other countries use the same thing. So it's just by deep freezing this type of food,
you can expand the shelf life with another 2 months. And especially meat and meat products, we can rescue. And this is very important because especially meat and meat products are the most harmful for environment if you waste them. For example, for beef, you need 15,000 liters of water to produce 1 liter of beef. If you then throw away this very valuable type of food, it's of course a big waste. So especially by rescuing meat and meat products and also milk and milk products and all other fresh products, this is very important. And we hope to rescue this year 70,000 kilos of meat and meat products just by deep freezing. So now half of the food banks have the possibility to deep freeze because they, with the support of KIK, we bought deep freeze rooms. And with the support of Rimi, Rimi will start to deep freeze themselves for us. And we can also the next day or a few days later take the deep freeze products, the deep frozen products from Rimi, and we can distribute it another 2 months to the people. And we have to put on this sticker in order to make everything clear that it's being deep frozen, especially for donation to people. Next slide, please. So, and this is the other very important development this year. Thanks to the Ministry of Agriculture, the Estonian Food Authorities and Nordic Milk, they started to change the to be used by date into best before. So actually nothing changed to the content of the package. It's only the date label will change. Because specialists, they found out that actually milk and milk products, you can, without any risk or without any problem, also use a few days of, or sometimes even 1 week after the date. And why not put on then a best before on the date label, just like many other European countries do. So in this way, we can rescue a lot of milk and milk products. Because as I said, if it would be to be used by, as it has been until now, we can accept them and distribute them only till 12 o'clock in the evening. If it's best before, we can also distribute it next day or the day after or a few days, 3 or 4 days after the date. So this gives us much more possibilities to rescue big amounts of very valuable food. And then the third project this year, it's thanks to Stockholm Environment Institute. Harry Mora from Stockholm Environment Institute did an audit in the Estonian Army. And it came out that the army, if they have military exercises in the forest with other NATO countries, the soldiers take a lot of the NATO packages and a lot of canned food into the forest. But very often it happens that a lot of soldiers, for whatever reasons, some of the packages, they do not open, they do not want to eat it. And so far, this food has all been, or a big part has been thrown away. And thanks to Stockholm Environment Institute, thanks to the audit, we made agreement with the Estonian Army. And now we can pick it up, this type of food. And it's all packed food, it's totally safe, there are no risks. And in 4 months, we rescued 11,000 kilos of very good food from Tapa, Emery and Vuru Battalion. So we are very thankful for this. Next slide, please. So what are our plans for coming years? So we want to make some kind of industrial kitchen where if we have big quantities of, for example, tomatoes or fruits or vegetables or whatever, to make ourselves, to turn it into juice, jams, soups, sauces or meals or deep frozen meals, and we can distribute it to the people who need it. We would like to start social restaurants where we can also use the rescued food. We would also offer more ready-made meals for elderly people and also people in the street, like homeless people who need this kind of food. We also will start home delivery to people
who cannot come to the food bank. We would also like to start rescuing more food from catering, restaurants, canteens, schools and cruise ships. Very often we hear the story that this is not allowed, this is not possible, but actually in Southern Europe and Western Europe, charities and food banks, they do it and it is possible. Of course, there are some rules and regulations and guidelines which you should follow, but it is totally possible and we will do this. As Evelyn said, we think that of all the surplus food from retail, we rescue around 11%, let's say between 10 and 15%. And our goal is to double this. And then in the Netherlands, there is a national pact on food waste. Actually, it is in many countries. They have it in Norway, in Denmark, in England, in many countries. They have a national pact on food waste. It's just a voluntary agreement of firms, universities, charities, local governments, and so on. And this is a voluntary agreement, and in this agreement, everybody promise to follow some priorities and to think about to put much more stress on trying to prevent food waste. And I think this in Estonia would be a very good thing. In the Netherlands, it's called the Food Waste Free Foundation, Food Waste Free United Foundation. They have 10 priorities. And all these firms, all these big firms, all these universities, government, charities, universities, and so on—they agree together to put in much more effort to have very practical things in how to prevent food waste. And I think it would be very good if in Holland, in Estonia, we could do the same. So maybe we can discuss about this afterwards. Thank you. Thank you. Aitäh, Piet, selle ettekande eest. Ja kas kui on kellegil küsimusi otse praegu, siis võib neid chati panna või ka hiljem küsida, kui meil on aruteluring lõpus. Praegu ma ei näe, et või te soovib keegi kohe midagi küsida. Aga võib-olla siis lähme jah edasi ja mul on hea meel, et siin on ka Katrin Pats-Rimist, keda ka Piit mainis kui nende kõige aktiivsemaid või suuremaid annetajaid. Ole hea, Katrin, räägi, et kuidas teie annetamisega ja võib-olla ka muudes siis tegevustes, mida te selles vallas toidu kao vähendamise vallas teete. Tere ka minu poolt. Ma siis proovin jagada oma ekraani ja ma olen tänulik, kui te annate märku, et see on õnnestunud. On näha. Super, aga ma siis hakkan otsast pihta ja ega ma ju peale oma slaidide nüüd muud midagi näe, et siis antke märku, kui vahepeal kellegi tekib mingeid küsimusi. Nagu te siis näete sellest pealkirjast, et Rimi on endale sellise ambitsioonika eesmärgi seadnud, noh, kes on tuttav kestlike arengu eesmärkidega, siis ta näeb siin kindlasti seost, et selline eesmärk on ju ka kestliku arengu eesmärkides kirjas ja ei taha meie ka vähemaga hakkama saada. Aga peab ütlema, et nendest erinevatest eesmärkidest, mis me oleme endale seadnud, meil on ka pakendi ja väga paljude muude selliste kestlike tegevuste osas kindlate kuupäevadega või siis aastaarvudega seotud eesmärgid, siis me ise anname endale aru, et see konkreetne on tõesti nendest kõige ambitsioonikam. Aga kuidas ja mis me siis oleme teinud ja kõigepealt ma arvan, on üks hästi oluline küsimus kindlasti tekib kõigile, et miks. Ja kui Piit siin mainis ja tõesti ma olen siin erinevaid arvumusi kuskilt siit ja sealt kuulnud, et Rimi ja Toidupank on just kui abielus, et
et tõsi, nii ta on ja tegelikult on selle üle ainult hea meel ja mina, noh, see on nüüd see suhe, kus me ei ole kadedad, võivad ka teised siia tulla ja liituda sellesse pühasse seosesse, nii et selles mõttes meie oleme lihtsalt seal maal, kus me täna oleme kindlasti väga palju seoses sellega, et see on lihtsalt meie emavirma poolt meile juba pikki aastaid nii öelda väärtustena kaasa antud, et te näete siin hetkel meie sellist kestliku paketi erinevaid osasid, et see keskkond siin on see, kus me oleme, kuhu alla me liigitame ka selle toidu päästmise, et nagu Piit siin mainis, siis sõna otseses mõttes toidu päästmine aitab ju ka oma jalajälje vähendamisele kaasa. Aga kui nüüd kellegil sellist väärt emavirmat ei ole ja ise veel aru ei saa, siis ma tahan siin kohal tuua veel paar põhjust, miks peab toidu päästmisega tegelema ja üks nendest kildi näol. Ehk siis see kogukondlik huvi üha kasvab ja siin pildil on näha ühte prügisukeldajat, ma arvan, et Eestis pole kedagi, kes poleks kuulnud filmist Homme saabub paradiis ja väga ambitsioonikaid just lõuna Eesti poolseid prügisukeldujate kogukondi ja ka nendega oleme meie kokku puutunud, nii et ma tahaks lihtsalt siin kohal öelda, et ma arvan, et täna, kui täna veel ei ole kellegil seda nii-öelda seda annetamise suksest tähtsustamist piltiks võetud või ette võetud, siis ühel hetkel lihtsalt need kogukonnad ei anna siin nagu võimalust, et siin te näete ühte suksest teist algatust, et täna on minu hinnangul minule teadaolevalt Eestis juba ligi 10 sellist kogukonnakappi, et jah, see on selline teema, mis vajaks täiesti eraldi seminari ja eraldi lähenemist, et ta ei ole täna sellel tasemel, kus me väga tahaks, et ta oleks või kuidas ta oleks tehtud, aga igal juhul on see märk jälle sellest kogukondlikust aktiivsusest, mis minu meelest, noh, nagu ma ütlesin, võiks olla üheks motivatsiooniks, miks kõik peaksid toidu annetamisele või toidu päästmisele mõtlema. Aga kindlasti huvitab teid võib-olla selline vastused küsimusele, kuidas me oleme siis seda teinud ja mida ma olen nende aastate jooksul, ma olen 11 aastat Rimis töötanud ja nende aastate jooksul siis nagu tuvastanud ja mul on ka väga häid suhteid ju tegelikult ka teiste jaeketite esindajatega ja mida, mis ja ma olen suksid tähelepanekuid teinud ja aru saanud, et hästi oluline on see, et see surve tuleks kuskilt sealt juhtkonna poolt ja oleks keegi, kes selle asjaga tegeleb. Nii et noh, tegelikult on need kaks esimest asja, mida peaks meeles pidama, et juhtkond oleks toetav selles osas ja keegi, kelle jaoks on südamasi. Aga alustama peaks ikkagi sellest, et ma arvan, et toidu jae kaubanduses on see mingil määral paratamatus, et midagi üle jääb ja seda teavad ka kõik jaeketide esindajad, et võimalikult täpne tellimine on see kõige suurem hoob. Ehk siis ma usun, et need peened tellimissüsteemid on täna kõigil olemas, nendesse on miljoneid makstud ja vaadates, kuidas tehnoloogia liigub, siis ma arvan, see saab minna ainult veel täpsemaks. Teine hoob on kindlasti, mida ka hästi sageli küsitakse, et võimalikult kiire reaktsioon, et kuidas siis ikkagi seda viimase kuupäevaga toitu saaks veel alla indusega müüa ja ma sageli ütlen, et see ei ole ka nagu ainus võimalus, et iseenesest annab väga lihtsalt planeerides nagu selliseid ostu tipphetki ja vähendades, suurendades vastavalt näiteks ka sortimenti. No antud juhul ma pean silmas näiteks valmistoidupakkumist, et siis sellisel juhul saab ka samamoodi natuke mõjutada, et kui palju sealt ikkagi siis raisku läheb. Koostöös toidupangaga on siin juba juttu olnud ja noh, ma ei tea, võib-olla lihtsalt ütlen, et see koostöö on tõesti selline, et ma arvan, et me teeme iga nädal ühe kõne mingi ühe või teisel põhjusel, et kuidagi on ta nii läinud ja
Selle üle on ainult hea meel, et kui nüüd teie ettevõttes neid kõnesid ei tehta, siis tuleks nüüd jälle mõelda, et mis see põhjus on. Ja millesse ma ka väga usun on see sama, mida sellel esimesel slaidil näha oli, et kui sul on spetsiaalne eesmärk, et mida ma nägin oma ettevõttes Rimis, et see nii kaua, kui sellest rääkisimegi tõesti siis juhtkond ja võib-olla ainult mina ja veel mõned inimesed, et see nii kaua kuni see ei olnud terve ettevõtte tasandil eesmärk, see nii kaua oli seda oluliselt keerulisem, noh oli ikkagi võimalik, aga oluliselt keerulisem kuidagi jõustada, et kuniks tal tekis selline konkreetne aastaarv sinna taha, et me peame midagi tegema, tekisid kohe automaatselt töögruppid nii Eesti tasemel, aga ka Balti tasemel, kus me jagame häid praktikaid, õppime üksteiselt ja piloteerime ja katsetame, et külmutatud toiduannetamisest tuleb mul siin veel juttu, Piit ka põgusalt seda juba mainis. Aga mida ma tahan veel hästi põhuselt puudutada siin kohal on see, et kui ma sellest koostööst toidupangaga rääkisin, siis ja see on üks koht, kus ma üsna aktiivselt saan anda oma kogemust edasi ka näiteks Lätti, kus täna toidupanga roll on oluliselt väiksem kui Eestis, et toidupood ei pea olema mitte ainult see annetatud toiduallikas, vaid ta võib olla strateegiline partner, mida mina arvan, et Rimi täna kindlalt toidupangale on. Et me teeme koostöös erinevaid sotsiaalkampaaniaid ja nende eesmärk muulgas on tõsta ka toidupanga sellist brändi tugevust. Et mida tugevam on toidupank, mida tugevam on meie partner, seda tugevamad oleme me, ma arvan, koos. Nii et noh, siin on nüüd paar näidet sellest, kuidas me oleme seda siis aegade jooksul proovinud teha ja ilmselt teeme veel. Teine külg, mida ma põgusalt tahan ka puudutada, on see, et toidukao vähendamine pole mitte meie jaoks oluline ainult ettevõtte sees, aga me leiame, et me saame väga paljusid oma kliente, et noh, neid on ju ikkagi sadu tuhandeid, me saame neid mõjutada samuti toitu säästma, toitu päästma, et nagu siin Evelini ettekandest välja tuli, siis toidu kadu on ikkagi suurim kududes ja kuna see klient just ta toitu ostab seal meie poes, siis selle kaudu me tahame teda mõjutada erinevaid kanaleid pidi ja siin on paar näidet sellest, et iljutime siis koostöösi idufirmaga lõime sellise rakenduse, mida me nimetame tühjendama külmik ja see on kodulehel saadaval ja väga kenasti kasutuses, nii et see on meie panus sellesse, et ka kodudes selle meie poolt ostetava toiduga siis käitutakse ümber väärikalt. Ja teine selline võib-olla huvitav ja hästi selline mõnusaid väljakutseid pakkuv algatus sai meil loodud mõned aastat tagasi, kui me lõime sellise gruppi nagu Tarbime Targalt, kus ka toidupäästmine on üks hästi oluline osa meie sellisest igapäevasest kommunikatsioonis seal. Ehk siis nagu te arusate neid külgi ja hoopasid, mille kaudu ja kuidas on ettevõttes mitmeid, aga korraks tahan nüüd jõuda selleni, et kus on siis meie tase. Et loomulikult me vaatame ringi ka maailmas, et kuidas siis toimetatakse mujal ja nagu ma ütlesin, et jaekaubanduses toidu ülejääk on paratamatus, kahjuks see nii on, aga sest ilmselt kui keegi oleks kuskil leidnud lahenduse, kuidas nii öelda nullkuluga sellest välja tulla, siis ma arvan, me kõik oleks sellest juba kuulnud. Aga me loomulikult vaatame, kuidas toimetavad teised mujal maailmas ja kindlasti on paremaid ja oluliselt edukamaid just selle toidu päästmise osas mujal maailmas ka, aga näiteks Tesco kaas annetab vähem kui Rimi, et meilt läheb suuke cirka 20% annetusteks, et võib-olla noh, me ise ütleme, et see on selline meie enda jaoks hea taseme koht, aga see ei tähenda seda, et me sellele võiksime siis nagu just kuloorberitele puhkama jääda, et potentsiaal on ju meeletu. Ehk siis ja nii nagu me jälgime oma andmeid pidevalt ja täna võib juba öelda, et see on nüüd siis esimene kord, kui ma seda avalikult välja ütlen, et see
igakuine annetuste võrdlus täna on 9 kuuga, no oligi 10 kuuga näidanud, et me oluliselt ületame eelmise aasta taset. Me juba oleme eelmise aasta annetuste kogust ületamas. Nii et see on ainus võimalus, et kogu aeg tuleb midagi teha, et seda kogust järjest suurendada. Aga kuidas me siis seda suurendada plaanime, et mõned sellised üksikud vihjed, kuidas, millesse meie usume, uued tehnilised lahendused, et noh, jälle see ei tule kellelegi üllatusena, et tehnika järjest areneb ja viimase kuupäevaga toodete müüki viimine uuele tasemele on kindlasti ja tehnoloogia arengul on siin kindlasti väga otsene seos. Siis mis samamoodi Evelini sellest esitlusest silma ju jäi kõigile, ma loodan, on see puu- ja köögivilja suur kadu. See on väga raske grupp, kuidas seal annetusi nii-öelda juurde tekitada või kuidas seda toitu seal päästa. Ja me näeme, et ainus võimalus ongi siis keskenduda sellele. Võtta siis eraldi kätte, eraldi tegeleda ja eri projekt nii-öelda selle jaoks ettevõttes esile kutsuda. Ja ma juba näen, et ka siin on selliseid edufaktoreid näha, et üks pilootprojekt, mida me siin iluti Võrus tegime, näitas, et see annetuste protsent kasvas 10 korda, ehk siis seda on võimalik teha. Suurem avaliku huvi toidu päästmisele, et noh, ma arvan, siin on see tehnoloogia seos ja avaliku huvi seos ka kindlasti olemas, et me võime ju kõik võimalike moodsaid vidinaid, äppe, lahendusi pakkuda, aga kui kliendil see huvi puudub, siis noh, siis me jääme seda siin üksinda sellega möllama, et selleks on ikkagi vaja, et tuleks ka teise poolt kliendid vastu ja see on see põhjus, miks nende eespool näidatud slaidide põhjal, miks me tegeleme ka kliendi suunal, mitte ei räägi ainult sellest, mida me ise teeme. Siis me leiame, et väga võimekas toidupank täna saab ju ka veel paremini toimetada ja noh, näiteks taaskord üks projekt, mida me teeme koos ühe Eesti idufirmaga on see, et kuidas nende tööd lihtsustada. Noh, me teame, et nad töötavad ju väga paljuski vabatahtlikus alusel, et nad saaks keskenduda sellele, mis on nende roll, ehk siis seda toitu ümber jagada, mitte, et nad ei peaks olema raamatupidajad ja tegema mingisugust tööd, mida täna näiteks ühes suurettevõttes teevadki juba robotid või masinad. Ja parimad praktikad, et siin ma täna olen teiega seda jagamas, et ma loodan, et siit ühteist on õppida ja olen olnud väga avatud kuulama, kui keegi tahab midagi veel küsida, et ma arvan, et see ei ole see koht, kus mõelda, et me oleme konkurentid ja me ei aita üksteist, et erinevate osapooltega koostöö on siin väga oluline, et seda näitas ka nüüd enam ei jõua aastatel järge pidada, aga väga sümpaatne oli ministeriumite tasemel selline ümarlaudade kokkupanemine. Et siin ma arvan, et see oli väga selline hea näide sellest. Aga paar slaidi veel. Võibolla on keegi, kes rinisse on sattunud, pannud tähele. Et alates nüüd sellest kuust me hakkame igas poes näitama seda kogust, kui palju see konkreetne pood annetab. Ma arvan, et sellel on mitu sellist head põhjust. Esiteks ongi ka avaliku suunal näidata, et me reaalselt teeme seda tööd ja me annetame. Aga väga oluline on ka see, et see konkreetne pood ju tahab, et see number seal ei oleks mitte väiksem, vaid pigem ikka suurem, et ta ehk siis motiveerib meid. Ja seda efekti ma tegelikult täna juba näen kõigest 1 kuuga. Ja põgusalt sai ka siin sellest külmutamisest räägitud, et väga hea meel on öelda, et see pikk protsess, millega me siin juba, ma ei tea, päris ammu alustasime ja tänaseks saan kinnitada, et just eile üleeile saime kahele poele, kus me nüüd tahame hakata seda piloteerima, saime kinnituse ka ametnikelt, nii et loodan juba, et võibolla kuu kahe pärast saame ka selle projekti tulemusi tutvustada, nii et loodame, et siis see aitab ka kaasa oma korda nendele meie tulemuste või meie eesmärgile, aga ka üldiselt Eesti sellisele olukorra paranemisele. Ja
Kõik. Aitäh, Katrin, selle väga huvitava ja inspireeriva ettekande eest, et te olete tõesti teinud palju head tänuväärset tööd ja edu selleks teile ka edaspidi. Sa juba vastasid, mul oli siin mõned küsimused ettevalmistud, just tahtsin küsida selle tuleviku kohta, et kui palju meil ruumi areneda ja kuidas, aga sa nii kenasti juba rääksid kõigest sellest ära. Ja aeg lendab, meil praegu rohkem küsimusi siin ei ole, siin küll täpsustati üle, et kuidas Rimi praegu planeerib toiduainete müügikoguseid sisse ostul, aga ma saan aru, et selle jaoks ongi see need tellimissüsteemid, millest sa rääkisid. Mm-hmm. Et seda teeb põhimõtteliselt täna ikkagi peaasjalikult juba ikkagi tehnoloogia. Et muidugi seal on see nii-öelda inimkäsi mängus, et noh, nagu ma kirjutasin, et ta arvestab tõesti kõiki võimalike olusid, aga seda, et Viljandis toimub Viljandi folkiumasin ise ei pruugi teada, et selliseid detaile lisatakse siis sinna lihtsalt juurde ja see siis vastavalt arvestab sellega, et seal on võib seal olla natuke suurem klendi huvi. Mm-hmm. Ja kas sa oskad ka praegu öelda, et kui kaugel te oma sellele eesmärgile olete, mis te olete seadnud poole võrra vähendada? Noh, nagu ma ütlesin, see on üks väga suur väljakutse ja kui sina siin näitasid seda osa, et või oli see Piit, kes ütles, et jaeketides on toidu mahakanded kasvanud, siis ma võin öelda, et meil on nad püsin stabiilsena. Et ma olen lubatud olla ausi avatud, ma ei ütlesin, et nad on oluliselt vähenenud, et see on väljakutse ja siin kindlasti on see kliendi selline soov olla kliendile lähedal ja tema vajadusi rahuldada, et noh, et see ma arvan, kõik jaekaupmehed saavad must aru, eks ole, et kui riiul on tühi, siis see annab signaali ja seda signaali ei taha keegi anda. Aga mis puudutab nagu seda meie eesmärki, siis siin ma ütleks, et ma olen veel optimistlik, aga ma nagu tõsiselt näen siin nagu väljakutset ja kuna me neid eesmärke seame just üle Baltikumi, siis noh, näiteks see sama fakt, et ei saa täna veel, noh, ütleme siis nii, et Läti rimid saavad täna annetada ainult kauasäilivad kaupa, sellepärast, et seadusega pole veel nii-öelda värske kauba annetamine lubatud. Ehk siis see teeb ka meie nii-öelda selle eesmärgi üle jõudmise raskemaks, et see ei ole mitte ainult seotud sellega, kui head me ise oleme, vaid ka mis seadusandlus meid siin nagu toetab. Et siin ikkagi peab sellist austust ja sügavat tänu avaldama nii seaduseloojatele kui ka toidupangale, kes on täna Eestis oluliselt võimekam ja ka seadused oluliselt paindlikumad, et siin on nagu, noh, me oleme näiteks ikkagi selles toiduannetamises ja toidupäästmises ka oma Balti kolleegide hulgas nagu väga suures hinnas, et sest me tegelikult toimetame väga hästi. Mm-hmm. Jah, tõesti, oleme seda kõik näinud ja kuulnud ja loodame siiski edaspidi, et jõud ei rauge, et edu teile edaspidiseks. Aga läheme siis meie tänase seminariga edasi, et kui siin on palju räägitud nüüd toidupangast ja toidupangale annetamisest, siis on hea meel siin anda sõna ka Tarmo Seristele Foodloopist, kes saab siis rääkida ka sellise uue initsiatiivi telgitagustest või mis kus te praegu oma arendustega olete ja mis teil täpsemalt plaanis on. Ole hea, Tarmo. Aitäh kõigepealt Evelin kutsumast. Loodan, et mind on ka kuulda ja Kristiina, kas sa saaks slaidid ette panna? Nii, et siis tõesti oleme suhteliselt uus ettevõtte, alustasime tegevust nüüd juulis, ehk siis 4 kuud tagasi defineerime ennast ringmajanduse ettevõttena ja hetkel on meid igapäevaselt ettevõttes tegutsemas 3 inimest, aga võtaks järgmise slaidi. Et
paari sõnaga sissejuhatuseks, et see probleem on küll kõigile teada, aga lihtsalt, et need proportsioone paremini tajuda, et siis nagu Evelin ütles, aastas Eestis 84 000 tonni toidu kadu, sellest siis 34 000 kodumajapidamistes ja 20 000 tonni kaubanduses. Ja noh, oluline on siin see, et meie enda andmed viitavad sellele, et kahjuks need numbrid jätkavad lähitulevikus kasvamist ja näeme siin just kõige suurema põhjusena seda, et uute poodide avamist, et meie andmetel on siin lähema 2-3 aasta jooksul Eestis vähemalt tulemas 30 uut toidupoodi, turule tuleb üks uus kett, aga laienevad ka juba olemasolevad poed, nii et sellest tulenevad me näeme ka, et iga pood kahjuks toob ka paratamatult kaasa praegu veel selle toiduga numbri suurenemise. Ja teiselt poolt siis on üldteada ju fakt, et Eestis elab meil ligi 300 000 inimest, kes elavad absoluutses või suhtelises vaesuses ja kes vajaksid toiduabi. Ja teistpidi on tõusmas ka klientide arv, kes soovivad tarbida toitu mõistliku hinnaga, eelistavad realiseerimistähtaeg varsti saabub, et panustada sellega nagu maailma päästmisse. Ja kolmas nagu lähtekoht on see, et tegelikult nagu on juba välja tulnud, et toidupäästmise võimalused Eestis on nagu piiratud. Me näeme, et toidupank ja vabatahtlikud organisatsioonid, kes hetkel sellel turul tegutsevad üksi, ei suuda kõike, mida on võimalik päästa ära päästa. Ja siin toetuseks andmed ühend kuningriikidest, kus on leitud, et sealsed toidupangad, charityd ja kõik muud organisatsioonid suudavad päästa ainult 25% sellest toidukaost. Ehk siis me usume siirat, et isegi kui toidupank, vabatahtlikud organisatsioonid ja kekid annavad endast maksimumi, siis paratamatult olemasolevate lahendustega meil tuleb kuskil see piir ette ja meil ei ole niimoodi võimalik seda 50% saavutada, mis korduvalt on eesmärkidest läbi käinud. Ja võtaks järgmise slaidi. Ja nüüd jõuame vaikselt nagu toidujagamiskappide juurde, et ingliskeeles nimetatakse neid community fridgeideks. Tegemist on siis siin viimastel aastatel üha populaarsemaks muutuva lahendusega, mille abil siis on jagatud kogukondades ülejäävad toitu. Üle maailma eri riikides on üha rohkem neid kappe tekkinud Ameerika Ühendriikides kuni Filipiinideni. Usume, et toidujagamiskapp on lokaalne, väga kuluefektiivne ja mis kõige olulisem 24 tundi avatud lahendus ülejääva toidudistributsiooniks. Samas, nagu Katrin ka natuke mainis, kappidega on ka tõsised probleeme, millest kõige suurem on seotud toiduohutusega. Samuti on kappides olev toidu kättesaadavus väga hektiline ja oluline aspekt on ka see, et tihti on need kapid nii Eestis kui ka mujal maailmas vabatahtlik organisatsiooni hallata, kelle järjepidevuses kaheldakse, kellest ei usuta ja mis võib siis omakorda mõjutada neisse annetamist ja üldse nende tegutamist suutlikust. Ja mulle teada olevalt siis meil on täna Eestis Tartus 4 kappi, Laulasmal 1, Keiles 1, Saval 1 ja vähemalt Pallis, kes ma tean, on ka veel üks avanemas ja kindlasti neid tekib sinna lähiajal juurde. Nii et me ise prognoosime, et siin järgmise aasta lõpuks meil võiks olla ligi 50 sellist kohaliku kogukonna poolt püsti pandud kappi, mis on väga suur muutus võrreldes sellega, mis olukorras me oleme täna. Ja meil on hea meel tõdeda, et nende muutustega on ka käinud kaasas avalik sektor, et meil on endal olnud põllumajandus ja toiduameti ja maaeluministeeriumiga väga
viljakas koostöö ja mulle teada olevat planeerivad nad ise ka selle valdkonna põhjaliku läbivaatamist ja regulatsioonide või õigemini nende kasutamise tingimuste selgitamist avalikkusele, nii et loodetavasti ka see õiguslik taust muutub siin aasta jooksul tuntavalt selgemaks. Ja siis võtaks järgmise slaidi. Ja millega see meie tegeleme, et meie arendame teenust, kus siis toidujagamiskapp toimub 24 tundi avatud kogumise ja jaotuspunktina. Kapp on siis nii selleks annetamise kohaks, kui ka selleks, kus toitu saab. Ja hetkel oleme siis avamas oma esimest kappi Tallinna kesklinnas. Täpselt kuupäeva ei oska või ei taha hetkel veel välja käia, kuna alustava asja puhul kõik on veninud, aga loodame, et see toimub lähima paari kuu jooksul. Kappi saavad siis toitu annetada nii kodumajapidamised otsa kui ka ettevõtted, aga samuti pakume võimalust, et me käime ise toidul järel ja transportime selle ise kappi. Sellisel juhul siis saame seda teha nii poodidest, ettevõtetest, kust iganes toit üle jääb. Järgmine slaid palun. Erinevalt siis teistest kappidest, mida meie seni oleme näinud, on need kappid varustatud lukusüsteemiga, mis tähendab seda, et selleks, et kappist toitu saada, pead sa ennast nagu tuvastama. Pilootfaasis on kõik kappides olev toit klientidele tasuta ja oluline on siis silmast pidada seda, et toiduohutuse eest vastutame meie, olles toidu käitleja põhimõtteliselt samas rollis nagu Rimi või Selver, täpselt sama regulatsioon, lihtsalt natukene teistsugune tegutsemise koht, et meie ei paku toitu poes, vaid toidujagamis kapis. Nii, ja võtaks järgmise slaidi. Ja küsimus, et kus siis tuleb toit? Oleme tarnaselt toidupangale ja teistele organisatsioonidele, kes toitu päästavad avatud koostöös kõigi ettevõtete ja eraisikutega, kes soovivad annetada toitu ja vähendada oma keskkonna mõjusid. Kuid peamise toidu annetajatena me näeme eraisikuid. Kindlasti jaekaubanduste ettevõtteid, kus tekib toidukadu ja oluliseks partneriks on ka ettevõtted, kes korraldavad üritusi ja ürituskorraldajad. Ja nagu me teame Tartu food sharingu ja toidupanga koostööst, siis tegelikult toidujagamiskapides annetaks võib olla ka toidupank või teine heategevusorganisatsioon. Eesmärk on siis see, et vältida juba ka annetatud toidu raisku minemist selleks, et see jõuaks võimalikult kiiresti tarbimisse. Ja järgmine slaid palun. Ja üks küsimus, millele olen alati pidanud vastama, on see, et kui me oleme ettevõtte, et kus siis tuleb raha. Ja meie poolne lahendus on selline, et põhimõtteliselt me näeme, et kapisüsteem võiks baseeruda kuutasul. Meie seniste küsitluste põhjal, mis me oleme läbi viinud, on püsivalt olnud ligi 80% inimesi, kes on valmis selle teenusest maksma. See summa jääb 4 ja 8 euro vahele, mida need 8% inimesi on nõus kuu tasuna maksma. Ja meie hinnangul on siis tegemist odavama lahendusega tagada enda leibkonna toiduga varustatus. Me usume selgelt seda, et toiduraiskamise probleemi lahendamiseks on vaja juurde raha siia süsteemi. Me ei saa kindlasti jääda lootma ainult riigile ja kui me vaatame seda, millise muutuse tõi kaasa laenude ja rahastamise turul see, kui 70. aastatel hakati Bangladeshis mikrofinanseerimist pakkuma, ehk siis väike laene väga väikest intressidest, siis me usume siiralt, et toidu päästmist või toidu jagamist on võimalik ka rahastada kasutajate poolt ja me usume, et see võib olla oluline faktor, mis võib toidu annetamise numbreid muuta. Ja sellega ma hetkel, üks slaid on veel. Ja mis, millega mis hetkel tegeleme, et nagu ütlesin, me oleme avamas oma esimest kappi. Samal ajal oleme ka inkubatsiooniprotsessis Tartu Biotehnoloogia Pargis.
ja hetkel valmistame ette ka rahakaasamise taotlust selleks, et laiendada kapi süsteemi ja katta oma tegevuskulusid. Ja seega tänan tähelepanu eest ja olen siis avatud küsimustele, kui neid peaks tekkima. Aitäh! Ja siin on aitäh Tarmo selle esitluse eest. Siin on tekkinud paar küsimust konkreetselt siis ettekande kohta, et me sellise laiema arutelu avame hiljem, aga siin on küsimus, et millal see uuring tehti ja milliste vanusegruppide seas, kes siis, kus te siis tegite järjelduse, et 80% on nõus maksma. Ja teine küsimus oli, kuidas Foodloop kontrollib toiduohutust? Uuring on läbi viidud suvel 2021 vastanud sotsiaaldemograafiline profiil oli minu mäletamist mõelda üldiselt sarnane sellega, kes kasutab Eesti sotsiaalmeediat. Ehk kindlasti ta ei olnud selles mõttes, see valim ei olnud representatiivne terve ühiskonna osas. Aga see vastanud hulk, ma arvan, neid oli vist seal 300-400, et selle konkreetse vanusegruppi osas seal oli vist 20-40 oli üle esindatud, et on need tulemused meie hinnangul nagu representatiivsed. Ja mis puudutab toiduohutust, siis nagu ma mainisin, oleme toidukäitleja. Me saame võtta ainult vastu seda toitu, mida Eesti seadusandlus lubab ja mis puudutab nüüd seda annetatud toitu, siis selles osas on meil enda vabatahtlikud töötajad, kes seda toiduohutuse kontrolli teostavad. Et kliendile minev toit on kõik selline, mida tohib nagu seadust järgi jagada. Aga loomulikult, et mainisin ära, et meil ei ole hetkel ühtegi kappi avatud ja toidu jagamise protsessi ei toimu, nii et selles mõttes ma seda rohkem nagu ei sooviks kommenteerida, et alustava ettevõttena kindlasti palju asju veel muutub, aga see toiduohutus on olnud selle asja nagu lähtekoht, et ilma seda tagamata või vähemalt ilma näitamata, et me teame, kuidas seda tagata, me kindlasti sellega ei tegeleks. Ja seda kindlasti. Aitäh teile, aga ma saan aru, et te olete pärast ka siin, et me saame siit võib-olla veel arutelu avada hiljem. Ma nüüd lülitan inglise keele peale üle. Thank you for your patience, Melanie, for waiting for some Estonian presentations about RIMI activities on reducing food waste and also our new initiative about community fridges, yes. but there was also a question about Coop, whether Coop in Estonia is also have some actions on reducing their food waste and unfortunately their representative couldn't be here today to comment on this, but as Coop was one of the companies where the audit was made by Selju Tallinn and Wageningen University, then Melanie here can also give some overview about this and about the whole project on food audits. Thank you, Melanie, and floor is yours. Yes, thank you, Evelyn. So, welcome everyone. My name is Melanie, and I work as a researcher at Wageningen University in Research. I work as a researcher on supply chain optimization for fresh food products. And my main focus is food loss and waste, both measuring and prevention and reduction. So today I'm going to talk about the project results from the food rescue audit, which we conducted in collaboration with the Dutch Embassy in Tallinn and with Stockholm Environmental Institute. So today, talk a bit about the background of the project. Why did we do it? The goal of it
the method that we used for the food rescue audits, and the companies that were included, and the scope in these companies, the results, and at the end, the conclusion of the audits. So the project was a collaboration between the Dutch Embassy in Tallinn and Wageningen University and Research, as it is part of the food loss and waste strategy that they now implemented. So they already in Estonia already started also with other projects to gain more attention to the topic of food rescuing. And therefore, we had the purpose to also to detect opportunities for food saving and other side activities like valorization options. And these food rescue audits in collaboration with the companies serve as an inspiration also for themselves, of course, but also for other companies to have a look at their at your own process and to see what can we still do with the side streams that we have. So the aim of this of these food rescue audits was to give two Estonian food companies, which were from producer till and including retail, the opportunity to gain insight in their food resource use efficiency. And we had two-sided. So one was the quantification of the processes and the side stream. And the second one was to identify opportunities for food loss and waste prevention, reduction, and or valorization. We see here on the right side a lot of Moerman, probably known for most of you. We try, of course, to focus on prevention as first, but otherwise also focus on opportunities for reduction to keep it food for human consumption, but also animal feed or chemicals and biomaterials are very desirable to do with the side flows. So as I told you, we work together with our counterpart, the Stockholm Environment Institute. So they did all the work on the floor together with the companies in this corona time. So the method that we used was first we determined the scope of the food rescue audit, and we determined it per individual company that was present in the audit. So we first identified all processes, so we could make kind of a flow, food flow chart for the scope products. So what's going in and what's going out and what processes do they have. And so then we defined the side streams and the destinations of those different side streams that occur due to different processes. Then the fourth step was to quantify the side stream. So how much is going so how much is going to these different destinations? And then the next step was to find possibilities for these so-called hotspots. So where the most food loss and waste or side streams occur, and what can we still do with it? So how can we rescue it? And then we reported it. We had a bilateral meeting with the companies itself to present the results and also to have feedback sessions and to explain each other's thoughts about how to continue. So there were two companies involved. We had one food processor included and one retailer. Citricoda, the food processor, was included. Their scope was the main raw products that arrive at the processing facility. In this case, it were apples and other fruits. So that was our starting point. And then we follow those products with what happened, what is the final product. In this case, like one of the main products was apple cider, and also see what are the side streams. The other company involved was Co-op, and their scope was all products that arrive at their warehouses or retail stores. And we included two warehouses and three retail stores in this audit. So started with Citricoda, so the apple processor. So the inputs contain apples and other fruits. You see that the right side that around 94% were the apples and the other 6% were the other fruits, which included things like berries. We searched there like what activities do occur at the processing facility, and the main
step was pressing, so pressing the apples into the to make the cider or the juice. And the side stream from that was pomace. And pomace was around 40%, you see it at the right side, of the total output was pomace. So we had like 31% was the apple cider, but also 40% was the pomace. And actually, this is already from before today's, because since from 2021, they started to process part of their pomace into kind of apple puree as a new product. So this is a very nice example of what they what happens when you look at your side streams. Okay, we have the pomace, so what can we still do with it? And they do it actually at this moment and find a great new product as apple puree. So we still find, okay, what can we still other things to do with those apple pomace? Prevention is not an option in this case, because to produce your main product like the apple cider, you have to press the apples. So you always will receive one part of apple pomace. So what can we do with it? And we first looked at the highest, most desirable part from the ladder van Moerman, which is to keep it for human consumption. So we had several options. One was the to produce an apple brandy, or also called as Calvados. There's in the Netherlands, there is a brand and that produces a kind of apple brandy from the pomace side stream. So it's already done. So it's a nice thing to for the company to look at this as well. Can we easily make that from our current processing facility? Another idea was to use it as baking ingredients, for example, a semi-finished product for the industry, but also like in specialties like biscuits and bars with apple flavor. So often the apple fiber is included then in the bakery products. You also see sometimes the biscuits with the small apple parts or with an apple taste. And the third option is also to use apple fiber directly for consumers. Currently, well, healthy, natural superfoods, also called, is very of interest of consumers and also athletes. So you can add it in shakes or smoothies or yogurts, and it's already existing as well. So other options, well, for non-human consumption, but still nice ways to valorize the side streams is to use it as an animal feed or pet food ingredients, for example, for bovines and pigs, but also for like healthy treats, like for horses. You see at the right side, you see a picture of something that already exists with a made out of apples. Another option is to detect what is in there. So what can we get out of those side stream? For example, the fibers, the ethanol, the antioxidants. And ideas over the fiber is, for example, you have paper and also leather that are enhanced with the apple fiber. So there is a food component part actually in the paper in notebooks. Another idea is to it's still in the research phase, is to use there was a Belgian research conducted and it found that antioxidants from apple may have a possible positive effect on the shelf life of processed meat, like sausages. Well, this is still the first research, so you have to, before you really can start with something like that, more research is needed. But it are nice ideas, like what can we do with the side stream? Well, from Sagricoda, they will present after me in the next presentation, so they will also talk about their latest update and what they do right now. So then we have the retailer, which is a different story. Their input contains all type of products that arrive at the warehouses and retail shops that we sampled, so that were included in the audit. And they were split into product groups like they use it normally. The causes of losses that they had was due to unsold products, and unsold products, they exceed the expiration date. And that, so that was their main reason why they could not sold everything on time.
The side streams included like all type of products. You see at the right side, it's total, all their losses is in total of 100%. It's for the 5 sampled stores and warehouses. And you see that, for example, 4% of the total losses was prepared food, 51% was fruits, 24% was vegetables, and so on. So we found that the hotspots in these retail shops and warehouses together were the fruits, vegetables, and on the third place, the baked goods, which includes bread. So for options for valorization and prevention, we also focus on these three product groups since they are the main groups included. So also co-ops included already several measures to reduce the amount of side streams, which was they tried to do planning and forecasting. Some shops also used the system for that already. Some did not yet. And they also discount food products when they are on the day of the expiration day. So for the retailer, we have possibilities for prevention and possibilities for reduction. So for prevention, ideas to prevent that food or is going to waste. We had, for example, that monitoring of stock is an important thing to do for like having a good ordering system. This is a strategy so that you can have smaller orders and more frequent deliveries, so you're more able to sell everything in time. Another option was to eliminate flaws in the cold chain. Products that should be chilled in the whole supply chain. And when it stands down, for example, for an hour in a warm environment, it can affect the product quality and it becomes wasted more easily. You have this with, for example, fresh fruit, vegetables that should be chilled. And also an idea, it is already implemented by a Dutch retailer, is the dry misting system. And it's implemented above the fruits and vegetables or part of it. You see it. It gives like a more humid area around the product, so products become wasted less fast. And the fourth option also for prevention is donation of the food bank. Well, we got a nice presentation about that already, but that's also a way of preventing foods become lost. Another idea is the use of platforms. In the Netherlands, you have several platforms, but I highlight two of them. First is the Good2Go app. It's a platform or an app that consumers can use. Everyone can use it. And you can purchase like kind of surprise boxes. So for €3 or €4, you can purchase a box at the end of the day. So probably you can pick it up around 6. And you don't know what's in there, but there is all type of products that are almost exceeding the expiration day. So for example, bread, meat, also dry products that are not in their shops anymore. So you don't know what you get, and people at home freeze it, for example, the bread and the meat, or prepare the products like vegetables that they receive at the same day. Another one is the No Food Wasted. It's also an app or platform in the Netherlands, and their customers can find products that reach the end of the labeling date in their local shop. So they can search what type of products have a discount due to the date labeling, and where should they go to pick that up. Another idea for prevention is additional promotion, for example, of the wonky vegetables, so the deformed fruits and vegetables. You see it at the right top. At the right side, you see the cucumbers that are straight, like the normal one, how we call it. And at the left side in the packages, you have the wonky vegetables. So they're a bit deformed in our customers' opinion. And they branded that next to each other together. It's also possible to have, like, for example, as promotion, a waste shelf. You see that also at Dutch retailers, a shelf with only products that are discounted for that day because they are on the expiration date itself. Well, of course, you still have a part of the products that you were not able to sell in this way.
And therefore, there's also options for valorization to reduce the amount. And you, for example, there is a collaboration between large-scale processing facilities and for example, the retailers. In that case, the external processors process the ugly food, like the deformed fruit, or the low-quality vegetables into soup and sauces. Often these products come from warehouses and then are sold again in supermarkets. Also happens that some of the retailers, especially the large one, have like an internal facility to cook with leftover products. For example, day old bread is milled back, milled, and then new bread is made from it. Or they made banana bread from the bananas that are becoming mature, or make soup and sauces of some of the vegetables. And we also have in the Netherlands have a concept that of a restaurant that prepares meals and products from the leftover food from the distribution centers or warehouses. So they, yeah, you go to the restaurant, you don't know beforehand what you get, what type of product, because it's depend on what they received or purchased from the distribution centers. And there's also ideas from a small scale external startup. So that are small ideas founded and put into practice. One example is a startup that collects all the day old bread. I think it's in Amsterdam. So they collect it from several shops and they make, for example, grilled cheese sandwiches, but also garlic bread, crostinis, crackers, croutons, all from the day old bread. You also have two startups, two different ones actually. One which makes makes beer out of leftover bread or day old bread. You see it at the right bottom. It's the bread, beer made out of bread. And you also have a version of beer made out of potatoes. Also, what we see for the bread is that it uses animal feed. So retailers often collaborate with their own bakeries that deliver the bread to them. And then they also pick up the bread again the next day. And it's going as an ingredient to, for example, chicken feed. So these were all nice ideas of how to prevent for retailers and also how to reduce the amount of food losses for both, in this case, an apple processor and a retailer. And at the end, the result is that food waste prevention and reduction will increase the economic profit of a company. It saves money, actually, because you can sell more of the products and you don't have to pay for your waste streams. Then the second one is that it induces the environmental footprint because less greenhouse gas emissions or water is needed because you don't have to produce that much food because now still 1/3 in the world is wasted. And the third is that you meet your corporate social responsibility. So you can improve food security because more food becomes available for people. So it's also good for your reputation and the connection with your client. So I want to thank again the collaborated companies, which were Cidricode and Co. We are very happy that they wanted to be part of this food rescue audit. And of course, our partner institute, Stockholm Environment Institute, and the Dutch Embassy. And well, I think Cidricode will tell a bit more about what they are doing currently. Thank you. Thank you very much, Melanie. This was really very interesting and inspirational presentation. As we in a bit hear about from Cidricode, like you said, what have they picked up from this audit? But as we don't have Coop here commenting on this, can you yourself bring out from the retailers the options that you presented, which would be the sort of the low hanging fruits, like which would be the most easiest and cheapest options to start with? Yes, I can. Of course, prevention will be the first step. So the kind of the management practices, because you have a lot of influence on it yourself. So
For example, the monitoring of stock and the ordering system, paying attention to it is already half of your win, so to say. So only paying attention to what do I order and am I able to order, for example, smaller amounts every time and get more frequent deliveries? That is something you can talk to with your deliverer, for example, with your warehouses in collaboration. Also, for example, collaboration with food banks is something that lowers your amount of food losses at your company, and it's also good for the for your social corporate responsibility, of course. So this is very low hanging fruit because you can have access to it directly. Use of platforms costs often a bit more time because you have to set up platforms and also in collaboration, for example, with other retailers, because then you get a big platform and consumers know where to search. Also something that's kind of a long-hanging fruit is, for example, the waste shelf. When you give discount to products on the day itself, and make sure that it's visible for people, so people know where to find. You see it in the Netherlands now a lot, and you see a lot of people walking through it just to check what is in there, what am I going to eat tonight. So I think these are the real low-hanging fruits, which are in your own management practices. Okay, thank you very much. But time is passing quickly. We are a bit behind, I'm happy to hear from the experiences and results of the project. But we will now turn back into Estonian with Siidri Koda. Ja siia siis jah, järgi Melani ettekandele on hea meel tervitada Tea Nõmman, keda me küll ei näe, selle pilt on tume. Ja. No, nüüd näete. Just, et kuulda siis teie kommentaare nendele tulemustele ja mis on siis need teie edasised sammud või mis te olete juba teinud või mis te plaanite siis nende uute teadmistega ette võtta. Ole hea, Tea. Tere. Kristiina vist aitab mind nende slaidide näitamisel. Nii. Kui saaks esimese. Just, et võib-olla sissejuhatuseks veel nii palju, et Siidri Koda, kuna oleme Siidri tootmiselt juba ammu oma portfeli laiendanud, siis kasutame sellest aastast ka uut kaubamärki Kodas. Ja kust Kodas tuleb? Siin Valgerve asub Vana Võrumaa servas, kus hakkab Vana Võrumaa. Et siis meie senine kotka kujuline logo, kotkas tähendabki võru keeles siis kodas. Et see on see seos, ütleme, meie senise tegevusega. Kotkad siin kandis, nagu teade, on üleüldse ju vajalik puhas loodus, ürgseid metsu samas puhtaid põlde, nii et kotkas linnuna meie sellist ökoloogilist lähenemist vägagi toetavad. Ja võib-olla nüüd siis võibki nagu järgmise slaidi peale minna, et üks väike link meie senise tegevusega, et meie 2006. aastal siis rajasime oma õunaaia eesmärgiga toota ühel hetkel kõige parimat siidrit. 2015. aastast oleme oma toodanguga turul ja siis juba 2006. ja 2017. aastast osalesime ka rahvusvahelistel konkurssidel ja 2017 tõime koju ka juba siis esimese kuldmedali ühele oma koolmagusele siidrile. Nii et kui kõrgele sihid siis ja palju tööd teed, siis ka eesmärke saavutad. Ja siis nüüd võib järgmise slaidi panna, et muidugi sellise kõrgete sihtide seadmise ja ambitsioonidega
käib kaasas nii mõndagi, et sul võivad olla, teed palju tööd ja pikad päevad ja on risk, et väsid ja tekib stressi mingil hetkel ja üldse võib olla tervis võib pihta saada ja mille tulemusena ka sinu tootlikus ja võimekus kaob. Ja siin, kuidas öelda, kõrvalprotsessina produktina nägime ka ju alati, et õunamahla tehes on seda õunamassi ja ütleme selline väljakutse tervislikule toitumisele. Siin oleme erinevaid küsitlusi ja turu-uuringuid teinud ja väga sageli just selline, ütleme, edukate inimeste haigus võib olla, et tekitab stressi ja võtad töö kõrvale kiiresti selliseid kiirtoiduampse, et see teeb su kõhu korrast ära. Ja vaatame, mis meil selle järgmise meili peal või selle slaidi peal on. Ja selles mõttes olemegi nüüd juba pikka aega töötanud siis oma kõrval toot väärindamisega, ehk siis selle õunamassi väärindamisega, et siis toita ambitsioonikaid inimesi, et nad oleksid terved ja töökad. Järgmine slaid. Ja kust siis üldse nagu see ütleme, püree teema, et püree ja õunamass ise sisaldavad väga palju väärtuslikke kiudaineid ja siin on ka noh, uuringud välja toonud, et me oleme harjunud, ütleme, sööma üle 600 taime ja 100 grammi fiibrit päevas, kuigi tänaseks on see vähenenud 15 grammini ja 50 taimeni, et inimese elukorraldus ja kiire elu on, ütleme, meie seda mikrobioomi väga oluliselt nagu vaesustanud. Saame edasi minna. Ja selles mõttes sellised fiibririkkad toidud, mahlad on üks oluline ütleme, trend ja üleüldse toitumuses on trendi muutus, et me mitte ei söö selleks, et ise, kuidas öelda, loomulikult maitse ja enese tunne, aga tegelikult, kes seda suurt tööd meie seest teeb, ongi mikrobioom ja me peame andma neile seda toitu, ehk et nemad töötleksid selle ära ja meil oleks hea olla. Lühiajaliselt annavad kiudained selliste efekti, et noh, sul ei ole näljatunnet, sul on pikem energia, jaksad keskenduda teha. Pikaajaliselt siis ta toetab su seedetrakti, parem tervis, rohkem energiat, vähem stressi. Ja loomulikult siin meie puhul, kust kogu see idee ka osaliselt alguse sai, on see, et on otseselt ringmajandusega seotud, et kui me siiamaani sõltuvalt õunasordist ja tema küpsustasemest kuskil 30-50% läheb kompostiks, siis selle me saame kõik ära kasutada nüüd väärtuslikuks toiduks. Saame edasi minna. Mis me oleme siiamaani teinud, et see on olnud oluline pikaajaline protsess, et kolm aastat oleme siin erinevate projektide raamis siis õuna kiudaineid analüüsinud. Nii Tallinna fermentatsioonitehnoloogia arenduskeskusega kui ka Turu ülikooli. Oleme juba siin nii strateegiliste investoriga ka ühisrahastusega investeerinud oma 700 000, et siis uus maja ja vajalikud tehnoloogiat, tootmisliinid paika saada. Retseptid on meil tootmiseks põhimõtteliselt valmis. Oleme ka juba nagu sellist turunduskampaaniat alustanud ja testinud, et kuidas meie toodete vastu huvi on. Nii, ja kas siis on meil veel üks slaid? Siin all on informatsioon, ma arvan, sellele lehele ka, kus sellest tootest võib-olla saate ise enda huvi samamoodi väljendada, et kui me siin plaanime novembris vähemalt oma tootmist alustada, aga peame ütlema, et COVID mõjutab meidki nii palju, et üks liini osa on tulemata, et tootab Siemensi kiipe, et mis ei ole veel tehasesse jõudnud, nii et väljakutseid on erinevaid.
Aga loomulikult, kuna meil on üks suured kiired arendused, et igal hetkel vaatame ringi ja kui kellegil on huvi meie tiimiga liituda, siis seda otsime ka alati, hoiame võimalused ja silmad lahti. See oleks minu poolt kõik. Aitäh! Tea, huvitav on näha, et me kevadel, ja, meil oli ka siin seminar, kus sa esinesid, et nüüd on hea näha, et juba on toimunud uued arengud. Kuna meil algselt oli siin seminar plaanitud 12. Ja kuna kuup ei saanud tulla, siis me natuke lühendasime, aga võib-olla liiga ennatlikult lühendasime, et ma loodan, et ei ole hullu, kui me natuke nüüd näpistame ikkagi enne 12 veel aega. Et ma tahtsin tegelikult küsida Tea sinu käest, et nüüd see smuutid ei ole võib-olla või võib-olla seda kommenteerida, et ma ise arvaks, et ei ole nii pika säiliusega, kui on seal siidrid või mahlad, et kas seal kuidas sellega on, et kas seal on mingisuguseid või on teil üldse nagu kuna tänane päev teeva teema on ka annetamine, et kas teil kuidagi see annetamine ka on üldse mingisuguses variandis teemaks või te saate kõik oma tooted kenasti maha müüdud ilma, et midagi jääks kuskile? No kui sa niimoodi küsid, siis ma hetkel sulle praegu, et kuna meil kogu see, ütleme see, pautsides tooted saavad olema pastoriseeritud kuumuses, nii et selles mõttes ma ei näe, et sellel peaks olema mingil põhjusel väga palju lühem kasutusiga kui siidritel. No, peinidel ei ole üldse parim enne kuupäeva, et siidritel me anname 3 aastat ja siis need ilma alkoholita mahlad, mis meil praegu on 2 aastat, et siia maani see väga suur probleem ei ole olnud, et isegi kui meil siin on olnud etikettide peal see sama teema parim enne, eks ju, et noh, et poeletile ei saada olla, me võtame need kõik tagasi selle pärast, et tegelikult need said kunagi pandud, kun arvasime, et võib-olla mis see meie säilivusaeg on, aga isegi siidrid on pärast 2 aastat veel suurepärases formis, nii et siia maani seda probleemi ei ole olnud, et jääks kätte või läheks halvaks. Aga võib-olla sellest teie enda toidupanga ettekandes seal jäi silma see, et võib-olla oleks tahtmist kas mingit suur kööki teha või et hakata nendest kiiresti riknevatest puuviljadest näiteks mingeid mahlasi tegema. Et noh, et nii kui sa jälle mahla teed, siis sul on mahla kõrval jälle see mahla pressimis või ütleme see kiutaine pool, eks ju, et mis mahlu sa asja teed. Et noh, meil on konkreetselt ikkagi nüüd ju välja töötatud tehnoloogia, et me saame sellest pressitud massist edasi töödelda püree, aga noh, ma kohe hakkasingi nagu mõtlema seda, et siin on hästi suur on see logistika probleemi, ajastuse probleem, et kui sul mingisugused õunad kuskil poes võib-olla juba hakkavad riknema, et missuguses mahus sa seda kokku saad, et sa võiksid seda siis töödelda, pressida mahlaks ja sealt võib-olla siis omakorda mingi püree teha, et siin on kindlasti see challenge. Mm-hmm. Ja, aitäh. Ma ei tea, kas sa, Piit, tahad selle koha peal kommenteerida? Ja. No, mina näen siin suured võimalused. Meil on üks väga hea vabatahtlik, ta elab Viimsis. Tema nimi on Indrek Kaing. Ja tema on niisugune projekt, et palju neid Viimsi elanikud annavad talle augustis, septembris, oktobris neid õunad, mis seal on. Ja siis nad tellivad niisugune suur mahlapress. Siis nad teevad seda mahla ja on kõik kooskõlastanud ja kokkulepitud ja nad annatavad seda lastele, kooli lastele jälle. Aga muidugi võimalused on väga suur, aga sellepärast lihtsalt mõnikord Need jäägid on lihtsalt nii palju ja nii suur. Mõnikord neid tomatid või õunad või kurgid või ükskõik, need kogused on lihtsalt nii suur ja sellepärast oleks, jah,
No siin on see teema, et näiteks kui nüüd telitakse kohale, eks ju see õunapress, mis siis võib-olla kokku kogutud õunad kohe mahlaks ära teeb, siis tegelikult kui tahta nüüd seda pressimisjääki no, näiteks püreeks edasi töödelda, siis see tähendaks seda, et see pressimisjääk peaks kohe edasi millema järgmise liini. Aga et seda, et hakata viim siis seda siia Lõuna-Eestisse toimetama, ütleme suure autoga 3 tundi või mida iganes, et mis moodi sa seda siis külmutad või ei külmuta, et, no, et siin on see, et kus see töötlemine on, et kas see töötlemine on seal, kus on õunad või siis see töötlemine on seal, kus sul on see tehnoloogia, kus sa saad kohe selle kõrval toot nagu ära töödelda. Ja siis on ka niimoodi, et kas teda on 10 kilo või 100 kilo või teda on tonn või 2 või 3, et siis ütleme, see on ka, et me juba praegu ei saa võtta mõningaid, ütleme, inimesed võiksid olla huvitatud õuna teha, aga me ütleme, et minimaalne kogus on näiteks 0,5 tonni. Sellepärast, et noh, masin ei tee vähemalt, nii et noh, selles mõttes, aga noh, nüüd meil on uus tehnoloogia, mis võtab jooksvalt, aga et selles mõttes siin kindlasti on tehnoloogilised väljavõtted ja noh, et ka, et kui kiiresti kuhugi see kõrvaltoode kasutatud saab. Ja. Ja paar nädala tagasi ma külastasin üks Eesti kõige suurem kartuli kasvataja ja siis mina arvasin, et põllu peal jäävad väga palju kartulid. Ma kontrollisin seda, tegelikult ei olnud. Need masinad on väga, väga tark ja väga efektiivne, aga probleem on, et pärast nad ise sorteerivad need kartulid ja kõik need kartulid, mis on liiga väike, mis on liiga suur, kui on mingi imelik kuju või mingi väike kahjustus, need lähevad kõik kõrval ja muidugi need jääkid on ka nii palju ja kui oleks võimalik midagi teha sellega, siis oleks väga hea, aga see on juba väga suur ja keeruline asi, ja? Aga võimalused on väga suur. Et... Ja ma tahtsingi sellest sõnasabast kinni haarata sul Piit, et sa siin mainisid ka varem, et noh, meil kaubandusega, eks ju, annetamine kaubanduses on juba väga heal tasemel ja noh, seal on ka veel arenguruumi, aga siiski veel täiesti, nagu sa siin mainid, täiesti avastamata maa suures osas on veel koostöö siis tootjatega ja põllumajandustootjatega. Et mis sa näed, kuigi see on jah, palju potentsiaali, et mis need esimesed sammud seal võiksid olla, et see koostöö hakkaks arenema? Sa mõtled kaubanduses või koostöö? Ei, ma mõtlen just selle ülejäänud sektoriga siis selle sama põllumajanduse või tootjatega või ka toitlustusega. Igal pool on väga palju erinevat võimalused ja sellepärast minu meeles oleks vaja teha niisugune ühiskondlik leppe või kokkuleppe, kus on lihtsalt firmad tulevad kokku ja ülikoolid ja erinevad organisatsioonid ja mõtlevad läbi kõik need erinevad võimalused. Sellepärast igal pool, üks kõik, kas on catering, kas on restoranid, kas on näis kruisilevad. Ma arvan, põllumajandussektoris on küll igal suured lihtsalt jäägid. Ja? Igal pool on ja oleks palju rohkem vaja seda kaadistada, teha koostöö, uurida, lihtsalt kokkuleppida ja vaatada, mis on võimalik. Et, Eesti on väike ja siin on palju innovatiivsed inimesed ja firmad ja tegelikult on täitsa võimalik palju rohkem teha, aga ma arvan väga palju firmad, nende jaoks ei ole võibolla prioriteet praegu. Prioriteet on lihtsalt müüa ja raha teenida, aga... No, teistpidi ma ütleks niimoodi, et no, raha saab ka teenida, kui sa saad tooteid uuele kasutusele. Aga siin on pigem jälle probleem see, et kus sul see sisendi stream tuleb, kui mitmest erinevast kohast. Ma ütlen, et kas kui sul jääb õunu üle, kas ta tuleb ühest poest ja ma saan või laost ja ma saan näiteks 5 tonni õunu, mida ma saan kohe töödelda ja kui kaugel ma pean transportima Tallinnast Lõuna-Eestisse, et siin hakkavad transportihinnad väga oluliselt mängima ja kui kiiresti need
noh, toit rikneb mitte ainult riiulis, aga ütleme, kui ma töötlen seda, ma pean ka noh, need protsessid hästi kokku viima, et ma ei saa ühes Eesti otsas pressida ja viia pressimisjääki teise Eesti otsa, et siin on, on ka need väljakutsed, tehnoloogilised ja, noh, ja logistilised. Tehta on, aga kuidas sa liigutad? Ma ka täiendaks, Evelin, kui toib. Jaa, jaa, palun, palun. Ma nägingi, et tund, oleski sulle sõna annud praegu. Et mis puudutab põllumajandustootjad, siis olen nendega isiklikult suhelnud siin enne, kui me seda projektiga alustasime ja lihtsalt noh, see põllumajandussektor on väga mitmepalgeline, aga kui me vaatame näiteks kartuli kasvatajad, siis on mitu tootjad olnud, kes on öelnud, et nad hea meelega annetaks ära või noh, annaks ära, mitte viskas komposti, aga kuna see kartuli hind on nii madal, siis tema jaoks see ajakulu, et hakata noh, Eesti käes sõna jändama, et sellega nagu tegeleda, et see absoluutselt ei tasu ära, et ta annaks ära, aga ka siis ta peab suhtlema, helistama, noh, kuidagi ümber pakkima, inimesed vastu võtma, kõik see on ajakulu ja tema infost jäi nagu mulje, et isenesest motivatsiooni oleks. Aga nüüd siin on see asi, et kui need hinnad on lihtsalt nii madalad, siis noh, neil ei ole lihtsalt mõistlik. Nii et noh, mis on siin lahendus, ma ei oska öelda, kui toiduhinnad muutuvad kallimaks, siis kindlasti motivatsioon seda probleemi lahendada ka suureneb, aga noh, siis ongi see, et ikkagi nagu siin Tea nagu ütles, et tegelikult peab olema keegi, kes tuleb ja viib ja tegeleb, et tootjale või kasvatajale seda vastutust panna ei ole nagu võimalik, et ma arvan, et siin jah, tuleb neid uusi lahendusi otsida, aga kui hinnad on madalad, siis ma kardan, et seal suurt muutust ei tule. Ja, kui me vaatame kaubandus, siis on sama probleem, kui Rimi on väga tubli, aga nad teevad väga palju liisa töö. Ja kõige suurem probleem on tööjõu on nii limiteeritud. Nad lihtsalt ei leia piisavalt töötijad ja kes peab siis õhtu kõik selle liisa töö teha, et pakida ja annetada ja nii edasi. Ja see on igal pool see sama probleem, et see on lihtsalt liisa töö, see teenab liisa kulu. Ja sellepärast oleks vaja, et riik natuke toetab seda, kas käibemaksuga või maksuga või lihtsalt otse mingi toetus, et mis kompenseerib seda liisa töö ja liisa kulu. Mm-hmm. Ma ei tea, kas meil praegu siin riigi esindajat on kohal, kes võiks kommenteerida. Kas Kristel näiteks on siin? Tundub, et ei ole, ma ei... Ja ei siin nimekirjas ka, ma ei näe teda. Et see kord meile, jah, riigi esindajad siin ei ole, kes võiks kommenteerida seda teemat. Aga noh, näha on, et siiski võimalusi on. Potentsiaali on, aga samas on ka probleeme, mis vajavad ületamist. Aga ma arvan, et me praeguses hetkes siin, kui kellegil ei ole rohkem mõnda küsimust, mida tahaks tõstatada, ja ma näen, et siin ei ole rohkem küsimusi kuulajate poolt, et siis ma arvan, et on aeg praegu otsad kokku tõmmata, aga jätta kindlasti meelda need mõtted, mis siin praegu üles tulid ja see selline ühiskondlik lepe, ehk selline koostöö platform siis, kus erinevad osapooled ja toidu tarnahela osapooled kokku tulevad ja arutaksid, mis need võimalused on. Seda kindlasti oleme näinud varem, et see on vajalik ja see on kindlasti ka see, kus meie see Tallinn ka edaspidi loodab panustada selle tegevuse, et see edasi areneks. Aga hetkel siin praegu ma
lõpetaksin ja kindlasti ma võin lubada, et selline aruteluring ja see teema ei ole kindlasti lõppenud. Ka järgmine aasta ju on tegelikult ÜRO toiduaasta, nii et ma olen kindel, et me saame sellel teemal veel kokku ja ka edasi arutada edaspidi siis nende võimaluste üle ja kuidas neid takistusi ka ületada. Suur aitäh kõigile osalejatele ja esinejatele. Thank you, Melanie, for participating here and giving the presentation. Also Ambassador, thank you for participating and listening here. Thank you and have a nice day. I'm sure we will continue our cooperation and we'll meet again to discuss further these issues. Thank you and have a nice day. Aitäh kõigile ja kena päeva.